Mu ntumbero yo kugwiza umwimbu kuva mu mwaka w'ibihumbi 2013 leta y'u Burundi ibicishije ku bushikiranganje bw'uburimyi ubworozi hamwe n'ibidukikije irabandanya umugambi w'igihugu ujejwe kwegereza abarimyi ifumbire n'ishwagara ku giciro kitavuna witwa PANSEB mu mfunyapfunyo. Ikibonekeza uno munsi nuko isizeni y'uburimyi bw'agatasi yaranzwe n'iduga ridasanzwe ry'ibitigiri vy'abarimyi bifuza ifumbire n'ishwagara aho ibiharuro vyavuye ku matoni ibihumbi 47 n'amajana 511 mw'irima ry'agatasi ry'umwaka uheze ikaja ku matoni ibihumbi 61 na 10 mw'irima ry'agatasi turimwo. No kuvuga ko ivyo bitigiri vyaduze ku rugero rw'amatoni ibihumbi 13 n'amajana 5. Iruhande y'ayo matoni y'ifumbire urugero rw'ishwagara yasabwe n'abarimyi mu mugambi PANSEB rwarigwije hafi inshuro zibiri aho rwavuye ku matoni ibihumbi 11 n'amajana 879 mw'irima ry'agatasi ry'umwaka uheze bica bija ku matoni ibihumbi 22 n'amajana 221 mw'irima ry'agatasi ry'uno mwaka. No kuvuga ko ivyo bitigiri vyaduze gushika ku matoni ibihumbi 10 n'amajana 342. Dufatiye kuri iryo duga ry'ifumbire n'ishwagara bisabwa n'abarimyi mu uwo mugambi turabona ko abarundi bamaze gutahura akamaro k'umugambi wo kuronswa ifumbire n'ishwagara ku giciro kitavuna mu ntumbero yo gukosora ubukarihe bw'isi. Eka kandi bitabiriye ku rugero rushimishije akamo ka nyen'icubahiro kavuga gati umunwa wose uronke ico ufungura maze umufuko wose uronke amafaranga ubika. Leta ikaba ishiramwe ingufu zidasanzwe mu kuronsa abarimyi iyo fumbire n'ishwagara ku giciro kitavuna. Mu ntumbero yo gufasha abarimyi mu kwitegurira neza umwaka w'uburimyi w'agatasi turimwo, leta y'u Burundi bicishije ku bushikiranganje bw'uburimyi ubworozi n'ibidukikije irabandanya gushigikira abarimyi mu kubaronsa ivyankenerwa mu burimyi ku giciro kitavuna bivuye ku rugero rw'abarimyi basaba iyo fumbire n'ishwagara biyongereye cyane bigatuma na leta yongera ko amafaranga iriha ku murimyi wari we wese atoye ifumbire. Eka mbere bikava no kwiduga ry'agaciro ry'amafaranga mvamakungu. Ibiciro bijanye no kuronsa abarimyi ifumbire n'ishwagara ku giciro kitavuna bitunganijwe uku gukurikira: umufuko w'ibiro 25 wa fomi imbura uzogurwa amafaranga ibihumbi 86 n'amajana 408. Muri ayo umurimyi azoriha amafaranga ibihumbi 31, leta nayo imurihire ibihumbi 55 n'amajana 408. Umufuko w'ibiro 25 wa ifumbire bita IRE uzogurwa amafaranga ibihumbi 91 n'amajana 965. Muri ayo umurimyi azoriha amafaranga ibihumbi 33, leta nayo imurihire ibihumbi 58 n'amajana 965. Tubamenyeshe yuko ngaha twahinduye ko kuva ubu umurimyi tugiye kumuronsa IRE mu kibanza cyaho yahora aronka ifumbire bita fomi totahaza.
umufuko w'ibiro 25 wa fomi bagara uzogurwa amafaranga ibihumbi 77 n'amajana 473. Muri ayo umurimyi azoriha amafaranga ibihumbi 28, maze leta nayo imurihire ibihumbi 49 n'amajana 473. Umufuko w'ibiro 50 w'ishwagara uzogurwa amafaranga ibihumbi 19, umurimyi akaba azoriha amafaranga ibihumbi 5 gusa, maze leta nayo imurihira ibihumbi 14. Aho muca mwumva ko leta ishiramwo inguvu ku rugero runini cyane. Tuboneyeho akaryo ko gutera intege abarimyi ko bobandanya bagwiza umwimbu. Leta nayo ntaco itazokora mu kubandanya kubashigikira mu kubaronsa ivyankenerwa bitabavunye. Twobamenyesha kandi ko ikiringo co kuriha amafaranga asigaye ariyo bita solde mu rurimi rw'igifaransa ko rizotangura kuva ku igenekerezo rya 18 ry'uku kwezi turimwo gushika ku igenekerezo rya 12 ry'ukwezi kuza kwa gitugutu. Mu gusozera, ubushikiranganji bw'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije burongeye gusubira kumenyesha abarundi bose muri rusange na cane cane abarimyi ko buriko bukurikiranira hafi ibikorwa byo guhingura no gushikana ifumbire n'ishwagara mu mazone yose mu gihugu atangirwamo ifumbire n'ishwagara muri rino rima ry'agatasi ku mwaka w'ibihumbi 2024. Tworemesha kandi abarimyi bose bataronkejwe ifumbire n'ishwagara byo mu mwaka w'uburimyi uheze bakaba barasubije amatike yabo mu buyobozi bw'intara bujejwe uburimyi, ubworozi n'ibidukikije ko bagiye kuronswa iyo fumbire vuba. Ubushikiranganji bw'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije bwifadikanije n'ubushikiranganji bujejwe intwaro yo hagati mu gihugu busavye ibi bikurikira: abene gihugu basabwe kubandanya imirimo yabo ya misi yose na cane cane uburimyi hamwe no kubungabunga umutungo rusangi. Ku bahinga bajejwe ivy'indimo eka mbere gushika ku rugero rw'abafundi b'indimo ku mitumba, musabwa gukorana n'abajejwe intwaro n'umutekano kuri iyi season kugira ivyankenerwa mu burimyi bikoreshwe ico vyagenewe. Ntihagire abikika mu kiza ngo mu kubinyuruza na rirya leta ishiramwo umutahe munini cyane. Murakoze.